Bagaimana hukum berkurban untuk orang yang sudah meninggal namun tidak meninggalkan wasiat? Sia-sia. Sia-sia, ureuëng ka maté sayang teuh. Tasie keureubeuen ateueh nama gobnyan, wasiet hana sapeue tam. Sia-sia, hanjeuet keu keureubeuen. Solusi, na payah. Karena likulli syai'in solusiun. Tasie keureubeuen keu droe geutanyoe. Pahala taniet keu gobnyan. Sama kan? Adak keu gobnyan, keu nan gobnyan takeureubeuen, taperdesa. Nyoe kaméng geupajoh. Peue pahala kan? Nyan meunan cit. Takeureubeuen keu ateueh nama droe teuh. Kon keu droe teuh. Na beutôi, ya? Takeureubeuen ateueh nama droe tanyoe, pahala bak Allah, lagée geubi keu geutanyoe, geubi keu yah keu ma teuh. Leubeh menguntungkan. Meunyoe salah cara kan faqad lagha, wa man lagha fala qurbana lahu. Geukeureubeuen keu ureuëng maté, wasiet hana, sapeue hana kah, entah. Kan sia-sia mantong. Meunyoe takeureubeuen ateueh nama geutanyoe, keu droe teuh na pahala, ho-ho nyang taniet beuna pahala. Lôn amanah, bék kriet, bék hanya keu ayah dan ma mantong. Meutamah bacut bak ujong. Muslimin, muslimat, bansigom donya. Mandum ureuëng ka meurumpok pahala keureubeuen nyan. Tinggai meutatuoh sagai. Ban tatuoh, saboh beunda nyan teuneukirém le ho. Tinggai tuléh alamat mantong. Keupeue alamat dua droe ureuëng? Dua droe ureuëng mantong trok. Nyan, karena nyoe min fadlillah. Bi pahala nyan karunia Allah. Oh, talakée pahala amalan geutanyoe keu ureuëng laén kon ata geutanyoe geujok, ata geutanyoe keudroe nyang geujok laén miseul.